hata nitu hata nagabi jamita di partang yang taon imana surat di Pesalmen bidu 22 ayat na perjolo jalamar haujungat di ayat 4. Pesalmen 22 ayat sadaro di 4 songonom madidok ede di hari sabat nadinggan situtudo nama muji Jahuba dohok mangedehon guarmu ali nasutibul mamaritahon asini roham manugut nai dohot hasit tongami borngin nai mardongan uning-uningan sisa 10 tali dohot sisa 12 tali dohot hasapi ido sahatna horas madihita saluhut na damang dainang molo disukut tuhita puasa dohita ikomar minggu puasa ikorohita tupar mingguan ari minggu nai alana molo tapai hutihut saya dong dojolma nama dukun puasa pola marminggu halak Kristen di hari minggui damang dainang didokma pesalmenon ede di hari sabat molo hari sabaton imana di guari ari paradianan onomari di topa Jahuba di bata langit tano dohot nasaisina jala diari papituhon maradiam majahuba di bata didok mai sabat laos ari paradianan naima ari na pinarbadiaan na ari paradianan ari na pinarbadiaan na laos disima ganup nasa akan aporsea mamuji pasangapod de bata hobar mai muse tu patik nasa pului lumubi ma de patik paupaton ingot tamu ma pabadia honari minggui di naunomari maulaha munasa siulau muna alai yang guari nasa sadai ari paradianan ni Jahuba di Batam doi dan jadi homangula yang godina sadari manang anak mulahilahi manang anak buru-buru manang lobum manang korbom saluhut na tutunadong damang dainang Jahuba de batado na pasahat toni laos disima ganup nasa na porsea di hari sabat laos natapak kemari minggui gabi ari parsauran dohot Jahuba de bata dungi bongot mahi tadi parsauran na badia nagwari ma huria na badia parsauran ni huria na badia tupamai di hari minggui tupamai di saluhut na ganup nasapar mingguot tak molo tapai hutihut nuaeng 3 mede di hari minggu mulai sian ali Yesus Tuhan nami cipata dia dehon masuk muse pitu ede tabba ma muse ede adorang sojamita doho ede dung jamita tabba ma muse haleluya dohot amen tolu hali amen na buido muse tabban non adorang sopotum pe adong do ede tabba ma muse akka kormanang paduan suara jamita sada epistel sada potum sada introitus sada tang yang pangodianon titing sada pasu-pasu pe sada damang dainang ahado rikot na songonaido na di ayat 2 na dengan situ tudo nama muji Jahuba de bata dohot namangid dehon guarmu alena sutibul buasa hita memuji pasangaput de bata karena dong dohalak ditugihon betahamu inang marede takubo to marede na marguru hita takubo to marede inna to ngalusna
Ate kan? Ay guarda pemerguru saya boto do maredde. Asalam dinggan maredde. Alaina pasti amanginang dang na didok Jahoba de bata asatung masai dinggan de demuna. Ikut dinggan de demuna asa maredde hamu dia udangin na. Alai didok maredde mahamu. Mamuji-muji pasangapon Jahoba de batai. Didok na dinggan situtudo na mamuji Jahoba. Doho na mangidehon guarmu. Guar ni Jahobai. Ahadu dinggan na dihita. Asa marsangak du Jahoba di bata? Daong ngasangak bimana. Asa marmulia ibana? Daong ngamar mulia ibana. Asa tu sutibul imana daong nga. Dangarong be na tumibul siya Jahoba di bata. Alanya alaibana di bata. Jalaganup nasana porsea ibana de bata pujiyom maibana. Bolo porsea hita ibana Jahoba de bata ibana masih pujion na parjolo. Boha hita mamuji Jahoba de batai. Berarti bolo tanggap do ibana na sutimbuli ala ibana do Jahoba de bata ibana si pujion. Berarti songo dia do rohana mamuji. Rohana marserep ni roha. Rohana uduk, rohana marsitutu. Ate, dang baga uli manangkat tekni suara di sidaw. Ate, alaina parjolo sahali, rohana uduk, roha naserep, rohana pasangapon mai. Ate, dang adong roha na pasangapon boloso serep rohana. Amang hinang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ahadu tung na dihalak na mamuji Jahoba. Ahadu tung na parjolo amang inang. Bolo ta puji Jahoba de bata. Berarti hotita diganup nasa aka panggonggomion ni Jahoba de bata. Jelas ise nata puji. Jelas ise tuhata. Alai molo sota puji do Jahoba de bata dan jelas isis tuhatta. Alana ise nata puji ido nagabe Tuhan. Ido nagabe natu tumibul. Ido nagabe nau sangap. Kalau dihalak bata pe sobamar hula-hula do ibayan. Dang sobamar dongat tubuh. Manang gabe soba marboru daw. Alai soba mar hula-hula ninna. Alau sangap doi bahedon hula-hulai. Tuhalang ulu mahudulan. Nah, damang daerang nahina holongan. Ganup nasa akan mamuji pasangapon Jahoba de bata marhite edde. Ahadu tung na dihita. Gudang. Ternyata orang yang bernyanyi itu memiliki banyak sekali makna positif, hal-hal positif, termasuk di kesehatan jasmani. Nah biasa nama riddi ibana sian saluhut naroha, orang ini akan menjadi orang yang bisa betul-betul serius. Dia mengerjakan segala pekerjaannya pun dari segenap hati. Dengan bernyanyi dengan segenap hati, dia melatih dirinya menikmati apa yang dia lakukan itu dengan segenap hati. Siasaluhut narohana. Marede ibana dinikmati ede ya manginang. Betul-betul memang siar rohana dona marede. Memang songoni dona mamuji debata. Alai bolo rapi tamangit dehoni marhite suara muse. Amanginang pikira pelam lubang. Pikira pelam lubang. Rohai pelam tenang. Pembuluh darah pelam tulan carna. Makana gudang iti di hari Minggu sotung. Gudang yedeon. Neng hatok mulak. Arisan. Nabuhan wa yang isan. Gudang dua lah songoni.
neng makurus mula siya gereja. Ay wari ta neng makurus mula siya persauran da bedia do di bata. Berarti lo muado pero hatas dia diganup nasa nasi. Alai di pangidohon Jehovah di bata hita dinasadari i. Dinalaho mamuji pasangapun Jehovah di bata. Amang inang dahina holongan di bagasan Tuhan Yesus gudang do halak nuaing na diterapi marhiti edde. Terapi kesehatan. Terapi kejiwaan marhiti edde. Jadi kalau jut kita mangidehon pamujud tu Tuhani, maul do hita ritik kata. Artina waras mahita terus di sini. Ima sada terapi na. Berarti namang yuk musia terapi ke kepikunan asauna katok lupa. Ano ni bereng contohna ripena do nararo isi do tahe. Itu kan ngaboha dugul mi boha aduhurhu indah kan dah ini sukun ngalupa betong ngi boto be dugul la du suk boy do pe jong manang tao aduhur ya lusi kan damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus namangi di dok muse mamaritaho na sini roham manugut nai dohot hasit tongam mi borngin nai. Dung dapot tadi arina badiai, arina pinar badian di Jehovah di batai, tahangolu homma. Diganup nasa manugut, diganup nasa botari, diganup nasa partikiat di bagasang ngoluta, ariad dohok borngin. Jadi dang saya hita holan, imana di guari Kristen Tom mati kan? Mau hari Minggu tobat, hari Senin satu Sabtu kumat, kan itu naik. Kagudam kosong ni. Memang hari Minggu ringgas do. Serius do, nama Minggu seriusian. Saya selalu naruhan nama. Nama tangi yang nama ridi manangyo kata yang dibata. Ale salpu hari Minggu kumak don. Gitu kan? Manobo sahibna. Damang dainang nahina holongan. Jadi diganup nasana ono marii dinamangula kaulaot tahita disima tahanguluhon. Kita sudah memperoleh dari Tuhan. Lalu 6 hari berikutnya kita akan aplikasikan. Disima tahanguluho tapatuduho may tahanguluho ganup nasa na pinasahat ni debata marhiti ganup nasa hapor seaw na pinasahat nai diganup nasa gulmit ni ngulu termasuk dia kaulaon dipakatayon di par saoran diganup nasa kapunguan na adong muse boito. Jalan apar pudi di dok. Mardongan uning-uningan si 10 tali dohot si 12 tali dohot hasapi. Nuai kita pe tagading adong atuk-atuk ni tagading ipe sido pe namang atuk doda sutarida kan? Damang dainang. Artinya kita pe dilengkapi dosi songoni. Molo disan manang di timur tengah ibana hasapi dipakai songon hasapi manang songon harpa na dipetik ma songo gitar ate. Dihita gudang luar biasa bolu di habatahon alat musikon. Ate garatung piadong, hasapi piadong, tegading piadong, ogung piadong, sarune piadong. Masuk siap barak pe jalo terus tegading dicapur dohok drum. Baidulah bolu tapar rohahon nuai. Artinya luar biasa do inklusivitas nih ganup nasa musik ni habatahota. Songoni nang dihuriai. Dang gabi salah mangatuk tagaring doho ogung. Dang gabi salah. Unang andot gabi adong songon na bebedia rupani. Nama jobi gudein na kan. Itu kan. Sotung roan non sorop pinna. Hirip putod di purbedia tapi tod di nasing go. Repot dotong songoni. Damang dainang nahinaholongan. Aha mana di parpesal menon mardongan uning-uningan sisa 10 tali doho sisa 12 tali doho hasapi. Asa memang ganup nasa paredeot tape pamujiot tape di bagasan las niroha ribur. Itu toh. Jala memang na atur.
Dang boy bolo gitar tali sada ya gatti batu tali onom dang boy dang masuki ate tali opak gatti matu tali dua dang arong masuki marang marid di maju pungwa nama atenor sada gatti maju tu bes dua dang masuk tong ate na pasti damang dainang atur diganup nasa parideon pamujiot tu debata dipangidohod do na patuduhon parsaoran na patuduhon hasadaud diadopan di debata. Jadi makana bolosong leader pe di gereja tolu pesong lideri manang tolu puluh halak pesong lideri suarana pesada unang ibainan non amar sada tolu lima maita in song naikudi na kan contohna nang boitong rohan non suryai kolan na suara lima ni bigi kan torasing gwede yan non tanga do mbe makna alani dihita nahina holongan di Jahuba di bata las marohatta ala adong dope di lehod de bata dihita sada partikian memuji pasangap ponibana las nirohade ala nata puji ta pasangap ima Jahuba di batana sutibulina masu hita na totong mga ramo ti parnguluot ta muloy para daton dinggat tabahe sobba itu hula-hula dinggat do rohani hula-hulai masu jol Maria manginang lamma Jahuba di bata nama notong do ibana masu alai molo ta puji ta pasangap ibana hobar tuna didoknai hobar tuna pinangidonai sian saluhut na rohatta sian saluhut na sini rohani Jahuba di batape nunga di pasahat tuhita gabi jabar tamai di parnguluon na margogoi kita mangula kaulaon di bagasan lasni roha doho pasu-pasuna amen martangya kita.